Ini adalah passenger tire truck, kendaraan yang digunakan untuk menaikkan dan menurunkan penumpang pesawat. Ini adalah crane truck, merupakan kendaraan alat berat yang berfungsi menunjang kinerja untuk mengangkat material berat dalam proses konstruksi bangunan. Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan. Ini adalah mobil pemadam kebakaran atau fire truck, yaitu sebuah kendaraan yang dirancang khusus atau dimodifikasi yang berfungsi sebagai alat pemadam kebakaran.